Ia, te mau nūmera tei faʻataehia mai, te mau, nā hea parau, taiete e hiʻopoʻa ra te huru o te tereraʻa faufaʻa i roto i te fenua, te huru o te tapihoʻoraʻa i roto i te fenua. I au i te parau ʻāpī i tae mai nei, tē haere noa atu ra i te maitaʻiraʻa, ʻere? ʻAita tātou i maitaʻi roa, te toe rea tē anihia ra i teie mahana, ʻia tūtava tātou, ʻia haʻa tātou, nō te haʻamaitaʻi atu ā. Te mea pāpū ra, tei niʻa iho tātou i te hōʻē rēni maitataʻi, ʻere? Tē paʻuma mai ra te pūraʻa taʻata, tē paʻuma mai ra te faufaʻa o tō tātou nei fenua, tē maitaʻi atu ra teie tereraʻa faufaʻa, e nehenehe atu ra tātou i teie mahana e tauturu atoʻa nō te pae o te oraraʻa tōtiare, nō reira teie rahiraʻa fare, faʻaroʻo mai ʻoutou i nā ʻō nei, 10 miria e tuʻuhia ra nō te paturaʻa i te mau fare OPH, tautururaʻa i te huiraʻatira, nō tā tātou mau parau CAE e tē vai atu ra, nō te mea, tē maitaʻi atu ra te tapihaʻaraʻa. Maitaʻi anaʻe te tapihaʻaraʻa, maitaʻi anaʻe te ʻāfata, e navaʻi atoʻa ia te moni nō te tauturu i terā. E teie matahiti i muri nei, 2020, tē tiʻaturi nei au ē, e nahonaho mai te tahi rāveʻa nō te tauturu i terā pae tō tātou, e te fifi noa rea i teie mahana, te veve noa rea, te ʻere noa rea, te ʻohipa ānei, te moni ānei nō tō rātou oraraʻa. E tāmau teie ʻōpuaraʻa, i te mātou e tīaʻi faʻahou i teie nei, hāmanihia ra teie fare fāriʻiraʻa nō te congrès, nō te mau rururaʻa rarahi e nehenehe e tupu i ō tātou nei, e tē vai ra, ʻere? E hāmani te hau fenua, e patu te hau fenua i te reira, ʻua tuʻuhia i roto i te tataʻuraʻa, e tē tīaʻihia ra i teie iho ā mau mahana e haere mai nei, e māʻitihia te taʻata e nāna e pēni mai, e rave mai te reira ʻōpuaraʻa, e tē tiʻaturi nei au ē, i teie matahiti i muri nei, tetepa haere atu, e haʻamatahia teie ʻohipa. E ʻite mai tātou i roto i te tāpura faufaʻa o te fenua, e faʻataʻahia te faufaʻa nō te reira, tē tiʻaturi roa au ē e tupu te fare fāriʻiraʻa, e tae noa atu i te mau vāhi vairaʻa pereʻoʻo, parking, faʻaʻite e 1500 vairaʻa pereʻoʻo e manaʻohia ra i reira. ʻUa tuʻu-atoʻa-hia i roto i te hoʻo pātēraʻa te parau nō teie mau rō tei ʻore i manuia e teie nei taiete nō Aotearoa, e tē haʻamatahia ra e te hiʻo, nehenehe au e parau ia tātou, tē vai nei te tahi mau ʻona nō te fenua nei, e ʻua faʻaʻite rātou i tō rātou manaʻo tae e ani i te hōʻē rō nō te hāmani i te hōtēra. Tū e nehenehe e hōroʻa atu i tō rātou iʻoa i teie nei, terā rā, e piti teie mahana tei haʻapāpū mai ē, e hinaʻaro rāua. E tē tiʻaturi nei au ē, e manuia tātou nā roto i tō tātou pūai. E te reira hoʻi tāʻu e hinaʻaro ra. Tū hinaʻaro faʻahou e tīpeʻe noa tātou, e ʻia fifi anaʻe te taʻata e tīpeʻehia ra, tātou atoʻa ia te fifi i muri mai. E tē tiʻaturi roa i teie mau mahana i mua, e tupu iho ā teie mau ʻōpuaraʻa. Terā pūai maoti te hau noa. Te pūai, e mea maitaʻi, e mea hau nō tātou ʻia rave ʻāmui tātou i te ʻohipa e te hau nui. Te hau nui, tē vai ra tōna fifi atoʻa nō te pae o te faufaʻa, ʻere? E tiʻaturiraʻa tōʻu ē, eʻita atoʻa te hau nui e haʻafifi tātou, nō te mea ʻia tae i te mau taime ʻei tārahu-raʻa, ʻia tae i te mau taime e hinaʻaro tātou ʻia tauturuhia tātou nō te pae o te mātūtūraʻa, te hiʻopoʻaraʻa, e hinaʻaro atoʻa tātou ia rātou, nō te reira. Mea, nō te rave i te ʻohipa nō tātou, ʻaita e tiʻaturi rahi ra ia rātou, nā tātou iho ā e rave i tā tātou tāpura ʻohipa. Ara.